Олунтутар сүрбе бейс күнүттен отут күнүгердери сааскы хунеробиллери сөптөхтүк атарар туһуттан республикадагы уолуга лагыра менге хаңласылуун доктоңун эхлегер үлэлэтэ. Лагыры Новгородовтар жейкерген бастыкытын терген ыттылар. Манна 16-та уолуга түмтсен бейс күн устата арас хайыс халақ жарыптары астылар. Мэттерэдлерін буламандык. Яманна баштан бу капкамуты күрюон хапти. Бу капкар Докдоңын хелеген ытык кыржагаха ужор сылгыт Спартак Юрьевич Титов уолаттарга батыгыннары сылжан тыга тахаран булт алт албастарга рюретте. Чуолан капканы кайдах итерге булт кестелен немаларын сылгыны көлүгүгө курдук саха төрөтү гестерин кенчайры чаттарга нертте. Уолаттар олус сенерен Спартак Юрьевич каз бирдей кепсенен болгоен ииттилер элбекке саңага үйрендилер. Мы читов Спартак Юрьевичемен, по докторе Хелигер, требует лапу тюрьмскан, ванда кидан, уебе маганер кевен. Так я не были апетен, солгает каргане гатерамен, солгане гатта лапу кевен, иньяган тар, солгана балай жаханок жарктам батам. Он так энеке Хелиг бахал ганан вовсе уанасо глелен, пенсия таксу батам. Колда болар билеген эте халкылары тутабын. Оны бу пенсиялах кэммэрэти бултан алтар. Ордук бу сиэмэхтэрэ кэгорэта хатыгбын холовураты бихэргин сахалбыт нахал бэйтэ. Она сахалы кэгорэта хатан куабаға харыстыр бүхэнан. Сахалы кэгорэта хатан капкан нахабын. Оны ти маннаау бэйбэт оғалар бут. Эти Альберт Новгородов кэргэннан. Икен лагыр терендер бу саскуһунере бу кемегер оғлары мунян. Арас районнардан баалар мында үйе бүлүккен тикнелегиттен тие. Амма меһеттен амматтан намтан чыраптыктан келбит оғларга. Бу тыяга хайылга жылдар көддөр атыбын. Уны тобай оқабыт халламытым нита тыла бат болан бүгүн рапатыбыт. Мында диета агар текапкан хаддагы ишлерин оғларга көддөр атым тенник. Егене мандык терәһенгә бу сердәҗа айтарылдан, сердәҗа айтам бу бәйләрнең аяклары тугас, уна эбегәләрнең төрәте үгәстәренә дәрәктәнәр бу тур алтыр дән бар булык тахтар. Олар әмә мандык оглары батыһыннары һәҗән бу рахана итендек дәгәттәргә үрәтәләр. Ордук итгәй булык та олар гөл бахавыды Аллаһ оглары дәхән тирәр килдләр. Оның бу оглары тигәндә гөлә хамнаска бу калка. Юрета хаварытан тоорете сокорнар бут боботуралар. Мен ахбар бу хака олара гон тиве саастарыттан төрөптөрүн кытта батыган билге жыган булттан балыктан кайта кайылкага тигина халарды көр мөккөрү билер жан булук улат яктарына алат. Огордукча. Мастерская катахсан уханаллар, манна сүрбе бесыл опыттах технология учутала Прокопий Прокопиевич Скырбыкин оғылару сахалы лоппастан ытыгар үйретті. Каз бирди уолуға уханарга барысы табылларын кырысағыттан энерен үйренерегер. Уханар тәрелері таба туттуға мастер-класс ытылынна.
себе прокопи, прокопи все русскую технологию считалова, лелятин фигеди сиболла. Бизнесом был на городе все декаргендера ухуяллар ахандар. Никален или самолетен были требу кален турут тугар хахалола постанга иртен. А так кельбит улу арас улу соловкан кельмиле. Сыгана олар элбақты. Сыте хразы толырын нехелер бұл білейін бұл сақалапа таға хайялла. А так олырды білейін манны лағырақылара дегене нұхана бар іші бұл өте. Кәпкені қасқысы. Арас етті кәлен сайыны нәсі іші бұл өте. Сайыны болланы кейі тұйыға хайдан. Кевесин тустан отырырға бұдан ұрдық ола. Сәсінтікті. Білім бұла бұл материал бұл. Мақтан бәйіп оғылын тақ. Ал бұл материалларыптан ұрылды. Онтан тұя тағасақына тұя материалықтан бәйіптен. Осы оғылып кен кіреңді. Бұл ағырға кәлбіт оғылыр қазбирді жарыққа жанырдақтық ұғыйылан әлбәғі білен көрін сән әресі бүләділер. Ана ұмап өлесіпін үйе білтін жауын, маған мұнна лағырғы ұппыта. Кина әжелға бар бұд, атынан қатағылы бұдығын. Аты қайырғы өріп кетті, күлі етке білген. Прокопий Прокопьевич Олпас оңырға қайызды. Қамайды. Әбіләдің бұл ағырыс? Үші бәл ағырыс. Бұл ағырға әлбақты бар үстінің атын жері бінелерді әнеген үші өгі бағыл ағырыс. Мені атын Пермяков Артур, 6 класс, үйірін әтшіті. Дерін шыропчисты сұлдеу, деріңе, деребіне. Лағырға кәлінген туғырмын? Лағырға да үтігі. Түрілеген, дыратқалайыған, айыған, өрнаған, сұрылайыған. Үшіға де олар ғоғын. Аталар үшіға де кенені құраған кеға. Бұл сұғын ағамыз? Құрқалы сүйдеу. Сұғын ағам ұрағат жаңында? Аға, лұппас. Лұппас құрқалан бара. Сұғынны сайыл. Дегі лұппас ұңырауыз. Бастықтың күйіне. Үшіға бұл Прокопи еш бейтіне мас ұғынарға өріп кетті. Өртір. Күннеті олаттарға сақылы әйгетула арас лекциялар ұтылынылар. Бір онны күлджетінен Иван Герасимович Василиев, Алғыс Уйбан, олаттары күтірі ағы сәргейіні ұтта, сөптөқтік долару түйіні айылғатын арыйда, түйініға практика ұтта. Кихи қаддақ бәйетін тұрғынан іс күйінен олығын олырорын, сүраған жыннақ бағаты қаддақ олыққы келлерін кәпсәді. Олаттар олы сентерейіріген қазбирті істебет өрәқтерін еңірінен енеке олықтырғыр түхі күз боларғар әрел ұлақан. Олығыл ағырын дұғдығын хелеген ұйылы Альберт Николь Новгородовтар жей керген күстерін түмен үлеліттілер. Манна ұлы сүрегір етін управленията күс көмі болан, олаттар дұғдың ортос қолатын хенен үлелер интернет көлорын үрдіктен жарыптанылар. 5 күн ұстата әлбәқ жарыптары үйеріқтері астылар. Беге бұл дұғдыңа лұқтақтыра Новгородовта жек әрген кергеменен екен бұл олғылырғы наға надалақ әбітте ханаммыд, арас жүріктартан таңаммыд олғы ұхияны дейіне бұл сасқы каникулы батта хатар едебіз. Маңны бұл республика бұл арас ұлыстарыттан, қорыт ұсколаларыттан, барты 15 оғы кәлін ұхана, жүріктанна ұхуйылла жылырсы. Қас бірді үйлен кемін бардың тіліп өңі атарарды. Оны бұл каникул кемігер, сынылан кемігер, ғынылыңға тарқаған қалалар. Оның жа білі
олох түбүктәх багае ие ага оттон аттыгар жаллар анан рутин оттон үксүгер нар түлүпөнгө олорон халаачылар бемдә гобунун көрдөк пине анан бу түлүпөнтөн ары атын тоо жөрөктөр баалдары өгөлөр бит мындыр толкуйдарын оглор бутор хайдах деп дебит ден ханааттан эти нехелек бит холобра атык кыржагагын опуттак учталларын түмөмбит дирени дихана бажырктар бутен териди битсе холобра аты күлгөргө беренилер ат себин себиргелин тәбиринин үрөттилер хаха үгүс тала барда аты сылгыны көрүүнү кытары эксахабастах холобра ди уалаттар ат көлүйтүн үрөттилер ат себин себиргелин биле тутан кабан жигнахти маннык үрөттилер булади теориянан кенегенен кепсенинен ин болбатах аны бул тал албастырга үрөттилер күн айтасын мастерскайга уханаллар кырыйга жарыктаналлар четинник биле ого мындырын толкуюн өйүн ханаатын сайынарар гына демит аха исхоннок жарыктар аны тети жон серге улус хеңэрэ бит төрөппүттертен олог арас улус стартан бары хурыя хырттылар бу котан омуннан этэха сүсчеке кийин кыдыр кепсеттиби пыхлах бу тарэхин устатын тухары ону бу интернапыт база то 15 реместеля гонан 15 огону тутанлорар буллах бутти инникетин кыс огого тарийинден эдбах этикитде онун утта толкуй докпут кем керди көрдөрөн истегнаеттон кыс огой кетеден эми бээте туспайге оннотон арас кайысканан эми үлө барыктах тиханыбын бу уян сүрүнен уол огону биле ийтиге маннык саха төрүк жарыктаргер үрети дем алат Ага. Отте тохтине тебита. Бу оголор колобура күн хастын сылгыт та болан турбатактарына, булчут та болбатактарына ди. Багар ухамматнар даганы келинди, но ити ылымыт билийлере бәйлергер угуннар бу жогурдара, мындыр толкуйдара, олох арас оңрон таһарар биле ситуациялар түгеннерге киндерген хату халах болуга. Бу сылгы өңүн жүгүнүн арарын билер болбуттара. Өбүгөнү кетер сетимдере күйүр бүтэ. Бу жарыктар киндер эттерге киндерге хим бир бар буллага дир ДНК бутыр деп кедер. Онун ити били угуктара оголорго билген ханадылак тиханы. Курдук сааску хунары биллери уолаттар олус тухалаакты катардылар. Өбүгө үгэһин төрүт жарыктарын катары билсен, билилерин каңатан, элбекке үйрөнөн таргастылар.